Haijafunguliwa, sasa nitafungua. Oborio bw'ogochakia ekeombe ki'ogochia kobakonya abanajeshi baria banyanya koba bakoritaya nigo onyare koba gogochakigwa geka getari geke bono, korende ase chingaki echi iga mbono onyare koba gogoikeranigwa. Chaguliwa kama chairman ya Defence Forces Old Comrades Association ambaye ni wale askari waliritaya kutoka kwa kijeshi. Tumeanzia nyakati cha King African Rivals mpaka hawa wa leo. Koreng'ana nabanajeshi baria abakoro korwa ase ecounty ya Nyamira na Kisii, nigo oboremerwa bwabo bwanyara koba bokonyorwa goetera nogotenyara kwabo na abande konyara koba bakogota. Hawa sana sana ni kwa sababu ya miaka wamezeeka. Mtu anaweza kuwa mgonjwa na afisi mahali wanafanyia kazi. Communication sasa. Yeah, but the biggest challenge ni uzee, mtu akizeeka anakuwa oh, time and again anakuwa mgonjwa. Nigo bagwaka mbuya gochia ase eserekari goetera chiabisi chie chicounty commissioner ase okobainyora na kobaa obosemia. For the chairman post there is Peter Konana, Secretary Joel Nyakiba and Treasurer's post James Onsare. Shukuru Madamu vile ameendesha hiyo uchaguzi na imeisha bila tatizo, na wenzangu nawaambia tusaidie members yao wasi wasiende mapema. Nigo batebire boigo ng'a okoremerwa kwabo Naboigo ogoiserwa ngoetera na ogochandeka na emechando ekonyara koba gekoba ase bakobera, na onde taiyo okonyara koba gakobainyora. Aakire mbuya gochia ase eserekari enene, boigo ase chinsemo banyara koba kobeka ntenenera chigochia konyara koba chikoba obokonyi. Maaskari wa KDF ambao wameritaya. Uchaguzi ulianza mwendo wa saa tatu, umefanyika vyema bila changamoto yoyote na tumepata viongozi ambao watasimamia chama yao. Ile kidogo tuliona ni turnout ilikuwa chini kidogo kwa sababu hao maafisa walikuwa wanatoka sehemu zote za Kenya. Ebio ebinge bianyara koba bikorosigwa ase chintunde chinyinge korwa ase amashirika mbali mbali, korende eke iga nekiabene kerengete gochia gokonya abaiga bakorokwa abanajeshi banyara koba bakoritaya koriboteria getembe korwa ase ekaunti ya Kisii amaritano inche Gilbert Kobi.